Ou te faamalo atu i lenei taeao fou. Faamalo i le maleifua mai ma alafai mai i faguga lelei. Faamalo foi i le tou galuega faifaipea o le faailo i le atunuu ia tala o le vaifanua. Latou te malamalama ai foi i mea o tutupu. Aemaise taimi nei o le faigata o le soifuaga o lo o tatou ola ai. Ua taugata le soifuaga. Ia, ma o le afuaga o le taugata o le soifuaga o taumafa. Le gata ua tau le maua ia meaai masani, masani ai le atunuu, fiafia i ai. Ae a maua foi, ua lelelele mai luga le tau, ua le talafeagai ma tupe a le aiga. Ua afaina uma atu ai ma tatou fanau ma aiga i fafo. Ua le gata le tele o seleni e sau i le tausiga, a o faalavelave fai foi. A o lea e nonofo tatou i luga o eleele, faigofie ai ona toto nai fai, ia ma ulu se manu a ulu, le fuata ulu lea ua i ai nei. Aemaise foi ia niu e fua mai, fua mai pea. O le niu lea, o le laau lea o le niu e fua pea, e le uma. Masalo o le tasi lea laau e avea o le laau o le ola. E maua ai mea e feinu ai. E maua foi ia meaai aano o niu, lea e ola ai le ia toelau. E oo i mo mea oo, e avane afifi, ua avane ai oo, faavela i le umu. A tele i le taumafa o figota, ae ina'i i popo. O le nuu foi lea a o le i oo atu i ai taumafa a papalagi, seasea mai se isi. A ese le soifua ma le ola umi o tagata toelau. Ma e le tulaga lena o lea e afaina ai tatou i lenei taimi. Ia, a o se fagufagu foi ia i tatou uma, ia tatou galulue. E le mafai lava ona aveesea ia le moni ma le faamaoni o Afioga a le Atua mai lava i le amataga. O le agasala a le uluai tagata na faavae ai Afioga a le Alii. Saili a outou meaai i le afu o outou maau. E leai lava la se faafiapoto e mafai ona ia suia le soifuaga lenei. Leai lava se faipule faafiapoto, po o se taitai o se atunuu faafiapoto ona suia Afioga ia le Atua. Saili lo outou manuia i le afu o lou maau. O le a le mea lea ua tupu ia Samoa? Ma le ola faalagolago i le miliona lea na faailoa mai. Na o le fia ai ma le oge le mea lea ua tupu ai. O le natura o le tagata, o le fia maua ma le filemu. Natura lena o le tagata. O le natura foi o le tagata, e le fia faalogo ai i ni mea, i ni feau e alu ai le afu. Na o le feau e maua ma le filemu ia mea o e ola ai. Ma o le ala lena e faigofie ai ona taitaiseseina ia se tagata, leaga o le natura lea i folafolaga e ono fai. Ma o le matou fautuaga i le anava a le HRPP, matou te faia pea le upu lea. O faiga faavae a le HRPP e faatusa i le tulaga e tagi mai ai le tagata ua fia ai, fia ai se i'a. Ona ave lea i ai o le i'a, kava ai le aso lena ma le upega e fagota i aso uma. Atiae ai le aiga. E i ai le isi Vaega Faaupufai i le 30 tausaga talu ai, na ou tautala ai i le mataupu lea, le eseese o faiga faavae. O le matou lea faiga faavae. Faiga faavae a le faigamalo lena, a tagi mai le tagata i le fia ai, ona ave lea o le apa eleni i le aso, ae faapefea isi aso. O le tulaga lena, o lea ua faafeagai ma tatou. A o lautou galuega, e faailo atu i tagata le mea lea ua tupu. Ia ma le fautuaga faifaipea, tatou galulue. Pau lava lea o le auala e taofia ai le mea lea o le ola faalolo. O le amataga lea o lau tautalaga i le aso. Faafogafoga mai foi tatou uso i Toelau, ia ma tatou uso i Amerika Samoa. E le o see ese lava le HRPP ma lana tuualalo. O le tau na fai sau upu i mea taua o lenei vaiaso. O lea ua alofaiva le tatou Malo i faiga palota i itumalo e tolu. Ia, ma e ave lau faamalo i le alofaiva o itumalo nei e tolu. O le matou lava tuualalo, ia faataua la outou palota ma le musumusuga lilo a le Agaga Paia ia te oe, faatino ai lau faiga filifiliga. Aua a sese lau faiga filifiliga i le tou sui, tele aso e te mafatia ai. Mafatia uma ai lava ma tatou. Ia, o le matou manatu lena i le faiga palota. O lea foi ua faatino le filifiliga a le Palemia ua tofia ai ia Minisita fou e toalua, e faamanuia atu foi i ai le HRPP i le la galuega. E le soona tupu mea faapea i le tofia o i laua ua avea ma Minisita. O lo o ia i laua se meaalofa mai le Atua e ono tautua ai i le tatou atunuu, tautua foi i le latou Vaega Faaupufai. Ma o le matou tuualalo, ia faamaoni i outou tofi, alo ane i outou faiva manaia. Ia, o le aso taeao e faaiu ai ia faiga palota i le aso Faraile. Ia ona sosoo ai lea i le afiafi ma le sauniga o le faamanatu o le aso pogisa i Samoa. O le aso foi lea na faaaoga ai le malosi o le Malo ma le Fofoga Fetalai, ia faapea foi ma leoleo e matua taofia ai matou. Aua ne i matou, aua ne i faatautoina i matou. O le ala lena na matou sulu ai i le Faamasinoga. Faafetai foi i le Faamasino Sili ia ma lana faamasinoga ua latou faia se iuga matagofie ma le sao na mafua ai ona matou ona toe faatauto matou. O se uiga e matou te faafetai ai i le Atua, aemaise ua amanaia e le afe ma afe o aiga ma e lagolagoina le HRPP sa auai ma latou molimauina lenei mea uiga ese e le i tupu muamua i Samoa, o le faaaoga o le power e fai ai se mea sese maoae, le talafeagai ma le faavae, ia ma Tulafono na pasia e le Maota. Ae sa ou fautuaina ia le faatoafilemu, tuu pea i le Atua le aso ia sao. E ala na silasila i ai le atunuu i le mea na tupu i le aso 14 ma le aso 15. Lea la ua matou filifili ai le aso 15 leaga e sili atu ona matuia mea na tutupu i le aso 15, aemaise o le avatu o taavale a leoleo ma pasi e a foi e loka ai matou ma molia i le solitulafono. Sa matou fesiligia po o le a le solitulafono, ae le i manino foi ona tau mai po o le a le tulafono matou solia. O lea matou te o atu i tulaga masani pei ona masani ai mai lava i le 1962. E ui lava la ua leva ona uma na mea i le 2021, e i ai le itu taua o talatuu o Samoa e tatau ona faamatala ma toe faamatala ma toe faamatala ma toe faamatala pea, faaselau ona faamatala ia malamalama ai ia tama fanau a Samoa i nei uiga faa faaitila ua oo mai i Samoa. O le faaaoga o pulufana, faaaoga o leoleo, ka loka ai tagata. Ae paua mea uma ia le Maota i Tiafau. O le Maota na saili malo ai i le filemu Samoa. O le tatalo ia aua ne i toe faia ia mea. Ma le uiga atoa lena o le aso o le pogisa, faamanatu i tupulaga o le lumanai, ia aua ne i latou faataitai i nia uiga faatevolo na tupu, ua tupu i totonu o le tatou atunuu. O le talatolu e uma ai le faiga palota i le aso a taeao, ia, a o le talilima e fai ai le sauniga puupuu i i. So o se isi lava e valaau atu i ai, e taua le saolotoga i lo tatou atunuu. Fai ona auai. Ia, o le amataga lena o se tatou talanoaga. Ae le taumate foi na omai ma tou omai ma ni mataupu e manaia ai le tatou fefaasoaaiga e fai i le taeao lenei. Ia, faamalo atu i lau Afioga, faafetai mo le matou avanoa. I amata atu la si a matou fesili i le leaga o lea na afea i lau folasaga i le amataga le faiga palota lea o le a sauni atu ai taeao. E leai se tou sui i le isi itumalo lea. Ua leai lava se tou toe manatu i ai. A o le nofoa, nofoa a outou. O matou talanoa ma fai ai le iuga. E sili ona aloaia pea le finagalo ua tulai mai. E le finagalo lea o le itumalo e maua ai e latou le fealofani. E lea ua aliali le finagalo o le sui sa i ai o Ale e alu i o i le itu o le Malo, FAST. Ia, matou maua ai lea o le finagalo o le toatele o le itumalo e alu le latou sui e le lagolagoa le FAST, e le lagolagoa foi le HRPP, e tutoatasi. Ia ua matou talia foi. Afai o le finagalo lena e maua ai le filemu o le itumalo, tapuai le HRPP. Ae e le o natia, sa alu muamua ia le afioga ia le fetalaiga ia Ulu. Faalua ona alu i le HRPP. Ia ma malolo mai ai. Ae sa lilifa ia le afioaga ia Ale. O le afioaga la e HRPP. Ae afai ua fulisia le latou taofi e tutoatasi, e matou te le faalavelaveina. E manatua foi ua leva ona ou talanoa i le itu lea. O le mea e finagalo i ai le itumalo, alii ma faipule e faia tonu, o le mea lena e fai. E oo foi i taimi o komiti foi o atinae sa matou amata, o le mea e fai mai ai le nuu, komiti lena, o le komiti lava lena. E le pei o le mea lea ua tupu nei, e aumai le finagalo o le itumalo ae kalea atu e le Malo. Tuu i ai nisi sui, o sui e le saofai i totonu o le faia o tonu a nuu. A matou la, e amanaia tele le finagalo o le faipule o se itumalo. Ae faalua ona alu ia Ulu i le HRPP. Ia, ua matou tilotilo i le mataupu. Ia, ona matou faapea lea, ia, tatou tapuaia o ai lava, a toe sau lava Ale, e leai se mea o i ai, ae afai foi malo ia Ulu, ia la ua taoto lona finagalo. Ua ou manatu e tatau ona manino pea le itu lea. Ona na lipoti mai anapo, ai foi na fai se saunoaga ai foi o Laauli. Na ou faaosoa ia Ulu e au. A o Laauli sa i le HRPP. Ou te le i faaosoa e au. O le mea moi, tele lau fautuaga, aua e te alu. Nofo e fai au pisinisi, o lau vaaiga lena i ai, e tele lana taleni. E a foi, e agaga lona loto i oloa o le lalolagi. E talenia foi i auala eseese e faaoloaina ai ia ma lona aiga, oloa a le lalolagi. Na tatala la le fale Samoa, o ou lauga ai, a o le i fausia, e tele lau taleni i le suega o oloa a le lalolagi, po o auala sao, po o auala pio ma manio, ua e talenia uma ia i mea ia. Ae e le tatau ona e sau i i, aua o le iuga o le mea lena, e te pei foi o lou tama, lea e lauga soo, ma pei e a foi e mitamita ai. Ua uma uma ana mea, o ana taavale, o loli, o vaa, fagota, o pasi. Ua alu uma ae toe lava o le kaula o le vaa lea kaukau i le latou fale. Ia, o sui foi o le HRPP, e le tauanaua nisi. E faasalalau lava o le a feiloai ia le tatou vaega, o e fia o, ia, tatou feiloai. E le, e faamaonia upu na. Ae a faapea la ua fai se saunoaga a Laauli faapea, ia ua tatou malamalama, tatou malamalama ai ia Laauli. O le mea lava lena na malo ai le vaega le la, o le mea lea o le pepelo. Ae afai o faalogo mai Laauli, ia ona ou faamanatu lea i ai, ou te le i tauanaua foi oe e te sau. Ou te le i tauanaua foi oe e te alu ese. Ioe, pau lava le mea le iuga na ou faia, o le aveese o oe i luga o le tulaga ua e solia le faavae a le vaega lea. O le tagata soli faavae. O le tulaga la lena, o lea la e fai lava, e fai lava lana amio lena. A o lea la ua ou faasaoina atu, o tagata o le HRPP, e leai se isi e tauanaua. E alu le matou faasalalauga, tagata ua fia o, ia o le aso lea e fono ai matou. Na omai lava lea o sui latou. O le mea lena ua galo i le uso lea, o mea uma na te faia e galo, ou te maua, ou te matua maua lelei le pepelo. Leaga foi e faapena le mea o le tagata pepelo, e galo iā ia isi ana faulaiga pepelo na fai muamua. Le ala lena ou te vaai i ai, e pei e le maua se moe. E uma atu lea mea ae faufau i lea pepelo o le a fai. A o le mea la lena, o ea e fiafia e mulimuli ai, ia aua le taofia. Aua e pei lava ona fai mai lo tatou Alii, aua e te mafuta atu i se tagata leaga, e te leaga ai foi ma oe. Ia, e fiafia la oe e te mafuta i tagata faapea. Ia, o lona uiga, e uma ane ua e faapena atu ai foi ma oe. Ae e le tiga ia i matou ia na faasalalauga ia e fai, o matou masani ai lava. Ia, o le tali puupuu atu lena i le faafesili. Lau Afioga, ia, ua maea le vaiaso teuila i le vaiaso na tea nei. Ae o lo o i ai se faamoemoe a le pei ona faalauiloa e le Tamaitai Palemia e toe iloilo le faatautaiga o le polokalame. E iloa po o a ni suiga e mafai. Po o le a se silasila i lau Afioga aua pei o le polokalame lenei o le teuila na faavae mai ma faamaite mai e le HRPP. E tasi lava le mea na ala ai ona fai le mea lea. Ia faatoatele le avanoa lea e faaali tonu ai a tatou tu ma a tatou aganuu e auala i pesepesega, e auala i taaloga, e auala i siva, kukaga o meaai. Pau lava lena o le toe faaopoopo mulimuli atu lea i ai ma le mea lea o le faamama o nuu. Ma mafua ai ona faatu mo mea o ka o a foi o o mo mea e tuu ai lapisi i totonu o nuu. Ae alu atu le taavale a le tatou Malo e ao. Aua o le mea sa masani ai tatou, o le avamea e tatiai i le matafaga. A o le matafaga lea e naunau i ai mo mea o turisi omai e fio e taeele ai i le sami. Ia, o isi ua leai ni faleese e fau ae oo i le matafaga. Ia lea la a le malosi la o le tatou Tulafono mo le uunaia o tagata asiasi maimoa mai. E lea la na fautuaina ai au e le faletua i lea sa pulea le ia le turisi a o Pali, le susuga ia Pali. E lelei ona ona fai le teuila lea i le masina o Setema, o lea e leai ni tagata e omai ai. Manatua foi la o Setema, o lea ua agai atu i le mafanafana. Ua le toe taua foi la le mafanafana i afioaga ia e i ai Niu Sila ma Ausetalia. Ia, a o Amerika la, o lea ua agai atu i le autumn. A o le i sau le ia le ia aso malulu o i Europa, e oo loa ia Aukuso, Setema, Oketopa, malolo loa Europa atoa, e o tafafao. A o le taimi lea ua ua foi ua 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 oto mai e le i oo atu i le malulu, a ua manaia lava le tau i le taimi lena. A o i ai la i ma ou ola ai i ina ma ou galue ai ma le matou aiga i Europa i Pelesauma. O le taimi lena sa i le masina atoa e malolo ai. Ia e leai se mea e tau omai e mamao ai fua tagata i inei i Samoa. Aua o le isi lava mea na e omai ai, o le mea lea o le matafaga e taeele ai. E maua foi e latou matafaga. Le anoano o matafaga i Amerika ma i Ausetalia. Lea e tele ina o ai tagata taeele ai ma e faapena foi ma Niu Sila ma ai ai e malie. Ona o le malie, o le tele o malie i matafaga na. O lea foi la ua tasi si a tatou ua oti i le malie i Savaii. Masalo na o le pau lena o le oti talu mai tausaga e tele. Le oti lea na oti ai le Peace Corps, na o ma le pule o le Ausetalia, o le faleia. Na o ai le 5 maila foi lea lea e taula ai mo mea o a foi o taula o mo mea o pole fagota. Ia na oo loa lea gogoa le vaa ae fai mai le pisikoa ma lana teine pisikoa se i o e aau. Ia lea la na o aau. Ae 5 maila le mamao. Jau ai le e le malie ia se tamaloa. Ae ola le teine. Toe mai le ma le palagi lea Ausetalia lea sa i le faleia. Ia, ae oo mai nei lava e le o iloa po o le a se tonu le sao. Pe na jau moi e se malie. Ia, o mea na, o mea na, na o le Atua na te silafia. Ae lea ua toe foi mai le palagi lea sa pule i le faleia o le Ausetalia. Ma le teine se tamalo lea ua oti ma lona tino oti. O le, na o le pau lava lena o le taimi lena o la e aoga ia le pule o le Newslight. Ia, a o lea ou te faigaluega i le Malo. E le, o lea la e tele foi ni tafaga i fafo. A o le ala lena lea na fai ai loa le tatou faiga faavae lena. O mea ia sa fai i le taimi lena, e le ono ou tau atu nei. Sa taumafai i ai le vaega lea a le turisi. O le teuila, teuila muamua na fai o le malae tutu e fai ai faaaliga o taumafa ma siva na o ai ma le avanoa e faaali ai ma oloa eseese ina ua fai e ina ua fai e le a foi e le e le tatou Malo ma elei ua maua ai ma elei e faatau tagata i fafo. Taua e faataua ai ma le elei. O le taimi lena, na o nai faletua toaitiiti o faletua faifeau EFKS o la e maua ai le latou seleni, a ua inoino i ai tagata i le elei. Ae na fai loa le faaiuga lea, ua toe faataua le elei ona o le laei lea a Samoa ia faataua e tatou ma faataua ai loa elei, ia elei, ia laei elei le aufaigaluega uma. Aemaise foi ua mafai ona elei le paepae, le paepae elei le uluuli, le uluuli. Ua maua uma ai i ituaiga laei o aso aunoa, o aso sa ma aso maliu. Mea la ia na alu faatasi ai i le taimi lena. O le teuila, fai mulimuli le laei, faamama o nuu ma afioaga, aemaise lava mo mea o togalaau. O le faatu ma lapisi, faataamilo atu ia taavale lapisi. Faamama o toilets, faatu ai ma isi toilets i totonu o afioaga e mafai ona afea e turisi pe a o atu e mataga le o atu tau sue soloni toilet pe a fia tulai se turisi i le vaivao. O o i Europa e i ai foi mea faapena. Ae i ai la vaivao e malolo i ai. A e sese i ai e malolo ai foi ma oe. E le umi lava ona e laalaa atu i tua, a e maua ai foi ina, o le matua tele o le faaletonu. Ua toilet lolo uma atu ai lava na togavao. E ala ona ou iloa mea ia, e leaga sa ou taamilo ai i o, ma ou matou o ai ma le matou aiga i le taavale. Lau taavale lea na ou sau ma au, na ou foi mai. Ou drive atu lava i lalo i Pelesauma, Holani, ou alu i le vaa e avatu ai taavale pei foi o Savaii, land i Dover, matou momoe i ina i mo mea o mea foi ia o parking lot, o mo mea o mea e paka ai mo mea o taavale faapea. Taeao ou drive atu lava i le east, tau i Sikotilani toe drive mai le west. E i ai la le saoga lena i Birmingham. E fia itula o sao lava lau atu. E le... A o luga atu la i Birmingham i le itu i Maku. E o i ina la le agai atu i Maku. O i ina la e i ai la ia ogaeleele ia sa pulea Robin Hood. Le la sa ou drive solo ai i. Ma ou malamalama ai i mea ia e manao ai turisi. Lea foi la e sa faafoe ai le tatou polokalame o turisi muamua o le fai o le vaiaso atoa lea. Lua, o le faamalosia o le tatou vaalele. Ia felelei mai ia lava le aumai e tatou vaalele o turisi. Tolu, ia faamama ia nuu ma afioaga i Savaii. Na fili lea o le 20 pito mama. Award lea i ai latou certificates. Ia ma nai a latou tupe pasese ai. Fa, o le fa, o le lalaga o le ietoga. Toe faaleleia uma ia ietoga. Lima, O le amata loa na amata ia mo mea o tauvaga fagotaga, o tauvaga tautai. O mai Niu Sila, Australia, Tonga ma Fiti. Ma amata ai foi ma le ma mea o pesepesega. Sa faaigoa o le musika extravaganza. Lea sa introduce ai ma le musika extravaganza. Na ona amata lava ona faamatuu atu lea i tua, amata faamatuu atu i tua e le Visitors Bureau e faaauau e tagata i tua. O le Visitors Bureau foi la lea na amata le faataua o vaiaso tupulaga talavou. Mea la e fai magalo e tagata. Ma tuu atu loa i tua e amata ona faagaoioi. Lea la e alu ai nei tatou polokalame lea e fund e Jan Mao, mea tau musika. O mea la ia sa ua e fesili mai, na oso ai loa i luga le toatele o tagata asiasi mai, aemaise o tatou aiga. Uunaia ai ma mea o a foi o hotels. Lea la e i ai le faiga foi lele, a maua ia lau ia lau a foi lau polofiki. A faapea e maua mai le polofiki o lau lafoga e miliona. Tuu atu lea o le avanoa lena e taofi lau miliona e faalelei ai lau faletalimalo. Lea la na mafai ai ona faatupe le tele o expansion o faletalimalo. O le faletalimalo le i le lava o tupe uma na maua i luga o tupe mama. Lea na toe na taofi e fai ai le latou atinae lena. O tupe a le Malo. A lea sa tatau ona aumai, a ua taofi i lalo o faiga faavae, faaaoga le, o le fesoasoani lava lena a le Malo. Lea foi e aofia ai ma le faletalimalo lea o Return to Paradise, na foi e manuia ai i ina, ma isi faletalimalo. Ia, ae e i ai lava le tulaga faaletonu tulai mai i faletalimalo, lea la sa fesoasoani i ai ia, e o ene sao lava latou i le DPS. Na ona faataatia atu lava e Faigamalo o le avanoa, ona faatino lea e matou te le aafia ai. E oo foi la i fesoasoani ia na ave ia i le fale lea o Aggie Grace, e le aafia ai le Kapeneta. O mea na e talanoa ia e ifo mo mea o faletalimalo, ave le latou fuafuaga. Silasila lea i ai o le pulega i le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. E matua leai ma se avanoa e alai atu ai fua ia Minisita i o. O mea na la e i ai tagata atamamai e faia faaiuga. O le tulaga la ua leva ona tetee isi faletalimalo i le mea lea o le o le a foi o le tauila. Ae mafua ai le tulaga e manao e avatu tupe ia e fai ai le tauila, e avatu e tuu atu i a latou taga e faaleleia ai le ia latou galuega. A lea ua uma ona avatu i ai le fesoasoani. E fiu lava la e fai mai i le matou taimi e tuu i ai le tauila, ae alu lava le tauila leaga o matou lea e i ai le vaaiga lautele. E i ai le vaaiga lautele. O e foi la le mea na tupu i i le tulaga lea o le o faaaliga taupou tausala. E i ai le e i ai le tauvaga na matou oo ai, le la matou i Tonga. Na sese ai le faaiuga a le Komiti, a ua musu e faasao. Ave ai lava sese ai lea o le tele taimi lena o la e fai uma e faletua fai pisinisi i tua atu o le Malo. A ua ova ma le 5 tausaga talu ona ou Minisita o Turisi, e leai ma se tatou teine na malo. Sau faiaiga, sau faiaiga, sau faiaiga. A o le mea pito sili ona mataga, o le matuaga lea i Toga. Matua e malie o molio osiosi. Kulikufoga. O le mea lena na sili atu ona mataga, o le ave o le teine lea. Ae le lelei le ganu. Aua e ese lava le tatou tauvaa. A piki ai lea o le teine. Ona ave loa lea, e le na o le aulelei la. E tatau ona lelei le mafaufau, lelei le ganu. Ae nofo le komiti ma piki le teine lelei lana faa-Samoa. Ae manatua o le interview lea e fai, e faapalagi. E omai uma ai ia Fiti, Toga ma isi. A o le teine lea, e faigaluega i le hotel foi lea i o Vaai. Ku malosi ai ma Vaai Papu. E ave le teine mai Savaii. Ou iloa e oti nei le mea. Matou atu loa. Ia, fai loa le interview. Sau loa lea o le interview, o le fesili faa-Peretania e faapea, "What do you do as a communal project in which your contribution to your country is made?" O le a lou sao i mo mea o galuega foi lele e fesoasoani ai i le lautele o tagata o la e faatino i Samoa. O le teine la lea, e le lelei lana Igilisi. A o lona uiga, ua uma ona ao lelei atu lana sana tali e fai. O lana tali la, a sau loa se fesili faalogo atu, o lau tali la lea, ua tatau ona sau se fesili agai i mea tau turisi. E la la e faapea se teine, o turisi mea, fai loa lana tauloto. Lana tauloto lea na ao atu e Papu. A pea o le o le galuega se tourism is a very, very, very important industry in Samoa. And we get a lot of money. Thank you very much. E sau i sae le fesili ae avo, ae sau le tali sau mai sisifo. Ia o le iuga la na oo i ai tatou, na ulivaa. Ia, foi mai loa le matou malaga lena, o valaau uma loa latou nei. Ua ou le lava ma. O le faiaiga, faiaiga, faiaiga. Ae sili atu na aulelei ma poto tatou teine. A outou lea le komiti lea e faaletonu. O le mea lea, amata atu i le aso lenei, e le toe faia outou. O le a apa atu le vaega a le turisi e faia. Le vaega lea o le Tourism Bureau. O le tatou teine lava la na oso ai loa i muamua. Tamaitai foi lea lea le act mai le isi ata. E le o Jane. E nofo ma le alii pese foi lele o le aupaka. Ioe. O le aulelei o le teine i le taimi lena. Poto e tautala. Ia, sau loa ma le alu atu lava sweep tatou i le tauvaga lea na fai nei, toe pigi le tauvaga ma teine ma isi, toe sweep tatou. Pe lima ea ia faaaliga sosoo, malo lava tatou. Ia, o le faapuupuuga la, Lea la ua toe tuu i tua. A o lau tilotilo i Keneti ua omai le vaega popoto e i totonu o universities e aumai o latou manatu o le matua lelei. Ia, tatou talosia ia le taumafaiga sekene lea ua filifili nei. Ae ua ala ona ou taua mea ia, o le sao lea o le Visitors Bureau i le uunaia o tatou tagata asiasi mai. Pei foi ona ou taua, na ou aafia ai foi sa ou i ai i totonu o le Komiti ma ou valaauina. Le mea lea o le dry, ia faaleleia ia toilets. Lea la ua tele ina e alu atu ai i totonu o fale. La e manaia o lo o faaauau mai pea. Ae i ai foi isi fale, fale ui, e le o lelei ona vaai. Ae i le taimi la sa ou i ai i totonu, fai le tauva. Taimi la tulai mai Palatina i uta. Na matua sau lava Palatina tagi i luma o Papalii, faamolemole, aua ne i faia se laugatonu. Leaga e fai le sili i le mea o le fale ui mama, ae maua foi ma le sili i le Matagaluega pito sili ona tuueleelea i le vaaiga o latou toilets. O le Matagaluega la na mua oi na sili i le tuueleelea o le falemai, o le soifua maloloina. La faagata ai lau tali i lea mea. A la ua malamalama, e le faigofie le suesuega. Ae taua lea ua maua mai, tasi lava le agaga, ia maua tupe a le tatou atunuu i le tele o tagata asiasi mai. Nei, a outou vaai i ai i le tele o tagata Ausetalia ua omai i luga o faatosina lea alu atu o le Survivor. O le Survivor, o le ata faasolo o Amerika. Ae i ai la si teine lena sa ia o le public relation. Na omai feiloai ma Papalii. Ona o le lelei o le PR ma le faigofie ona faatino mea e manao i ai, lea na filifili ai Samoa. Oti Fiti, a fai le latou peki, oti Toga, ae filifili ai loa Samoa. E tolu lelei ata na fai a le Survivor Amerika. Ma na valaau mai au ou te alu atu e tatala. Ae le i faigofie leaga o i Falelatai na faga ai ata ia i le faalavelave o le tama la lea o ai foi o Pelo. Fai mai o latou fanua. A ou fai lea i ai, fai le tou finau, ae fai pea le ata. O lea e maua ai ia tupe a tagata ia e faigaluega ai. A poai malo, e mea na e fai outou. Aua foi ne i taofia le auala e o ai tagata i tai. Auala auala a le Malo. E taofi loa, o auina atu loa leoleo. Ia lea la na sao ai le ata lena. Ia ua uma nei la Amerika, toe aumai sau loa le teine lea ua masani, le PR le latou